Khowai Chokobir amchaio sak baithani nogono kotok sorwi thwikha sikla khoroksa. Patimung Khowai thana bai khopjak Chokobir amchaio. Puila nokni bororok kotok sorjakni nugwi Khowai hangkhor sakham nogo twlangphuru phiyaba barjao tongwi sak nainairok thwikha hinwi sai rikha. Koktwma saimankha, mang kwthwi postmortem khlaimani yagulono bini nukhungni borokni yago yapharwi rohorjaknai. Obo hai khe sak hasing kotok sorwi thwimano kitingwi amchaio belaino kha khamlaijak, phiyaba tamoni bagwi obo hai khe sak hasing kotok sorwi thwina naikha tabuk swrai swrai wngya kho. Yang bwkhak naimwtharok patimungno kitingwi kaisa mamla yago yachagwi rwtwkmung chengwi rikha. কাজে গেছে গা। সকালবেলা খাইয়া দিয়া কাজে গেছে ছেলে, সাইকেল টাইকেল লইয়া গেছে। তো আমরা কাজ করতে করতে, আমি অফিসে কাজ করছি সকালবেলা, যাইতে তো আমার প্রায় 6টা, 6:30টা বেজে গেছে গা। বাজার হাট করে গেছি, বাইক দিয়ে আসুনি এই অবস্থা। তার মাও গেছিল কাজে ইট ভাঙতে। আয়া ঘর বাড়ি সব ঝাড়ু টাড়ু দিয়া ধূপ দিত, এরকম টাইমে দেখে যে ভিতরে, ঘরের ভিতরে যে ফাঁস লাগে। মানে কি কারণে? কোনো বাড়ি ঘরে কি ঝগড়া ছিল না? না, বাড়ি ঘরে কোনো ঝামেলা নাই, প্রায় 3 মাস ধরে। ছেলের লাগে আবার মাইয়াও দেখছি, কথাবার্তা সব রেডি, অঘ্রাণ মাস 11 তারিখ বিয়া করানি। নামটা কি ছেলের? নিতাই তাঁতি। সে কি করে? সে তো গাছের নারিকল গাছ পরিষ্কার করে। বয়স কত? বয়স 26 বছর। বাড়ি? বাড়ি চোদ্দ। Welcome to the future of innovation, where minds meet technology and dreams become reality. ICFAI University Tripura, your gateway to a world of endless possibilities. Our state-of-the-art campus is a melting pot of brilliance, a place where creativity and technology converge. From modern lecture halls to advanced laboratories, we provide an environment that fosters intellectual growth and hands-on learning. Our dedicated faculties are experts in their fields, passionate about mentoring the next generation of innovators. From adrenaline-pumping matches to our all-genre of sports, our campus is alive with the spirit of competition. Within the realms of Icaria, emerging as artists whose creations resonate with the heartbeat of artistic expression. Making Icaria the true epicenter of creativity, where innovation meets education. Join us on the journey to redefine what's possible. Your future begins here. ICFAI University Tripura. Dream big.